Magabang Manalo. Kemudian ngayon, kita Marcelina. Lima di Asiala, Beremuna ngagabe Hiranami, Jalan Burung Nami, ngagabe Burung Muna. Dari Burung Manalo, itu Muna Burung Hutagalmon. Dari alani Aparasidolini. Iso Rohami, Patadol diri nami, alanunga juga lohami. Balga ima sinamon sian niburusta sian pemurutta marga Panjaitan. Ison as rohanami tangyang pandalas ni rohanami alanun sisada dohita di ulaon ni angka marga Panjaitan di sadariodo di arena mangiut bahwa boru bang Manalo di dulu muna boru hutangao jala ngahina si sadar jampar si sadar panjaluan isope Roma hamiling pasanton las ni rohanami las ni rohanta kanun namay ipasupasu Tuhan mahmu angka apar si dolinami gajang umur muna sari matua biang gabe ni nahatapapak kami besok ini dari parusin nami asaro kami mandapoton. Oh iya deh. Dulu kita tabut dulu. Oke. Jadi sama lima apa si Dodi las maro yang muna teh. Saya maganda mapasu-pasu na di kita saluna. Melihat teh. Rumah kita tuju madok melihat di gudang dua mata mertua di mata. Nunga tekas di harau kamu. Apalagi di jauh lima. Itu rakas nakti di hatahon apara nami di hoborku di bapa horiso buru buan menelu di hami hoito di julu nami manang di jabu nami buru tagaul manang buru nami maho mulai hari serion satu titik nanengro asa pangiduat tei tua mata mertua di bata sayang dia mato nunga takas di jalo hamu pasu-pasu berbagai soni ang dia mari basa amat tari bata pasu-pasuna tuari akta mangiu suak soni nang kita seluhut na yang melulu marhiterima nunga takas nami orang burung nami yo dengan nami ima di hata nama dokter timbaraktu marhite ulot tau sasa isulu masa mai boleh na nung asa ulot tadi bega sesadario saya matari batama apa satu seluhna apa kita seluhna na pumon mau lihat asaro kami mandalang apara si Dodi nami bigkamu mga musik na hubay.